Bon tardi na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na konferensia di prensa di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djarason dia 19 di aprel di aña 2023. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial. Seguidamente mi ta introdusí nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Ruisando Cijntje, kende ta kompañá awe pa un di su funshonarionan di su ministerio, kende ta señor Gilbert Justiana, ku ta presidente di e Komishon pa Kalidat di Kombustibel. Nos tin tambe huntu ku nos e representante di Bureau Telecomunicatie en Post, señor Edwin Bogert, kende ta konsehero legal. I tambe nos tin representantenan di Curoil, den e personanan di señor Ricardo Servaja, kende ta e gerente operashonal, i tambe nos tin señor Naurel Clemencia, kende ta gerente komersial. E tópiko prinsipal ku lo wòrdu tratá awe ta e resultado di e investigashon riba kalidat di kombustibel. I bisando esaki, palabra ta na nos minister. Minister, por favor. Danki, señor Figaroa. Un bon tardi tambe na nos komunidat. Awe nos a ban trata e resultado di e rapòrt di kalidat di gasolin, un diskushon eterno den nos komunidat i mi ta hopi kontentu ku nos por a logra finalisá e rapòrt aki. Anto djaki un danki na tur e stakeholdersnan ku a partisipá den esaki ku awe porfin nos tin un rapòrt ku nos por sigui atendé henter e trayekto, eigenlijk e roadmap pa un kalidat di gasolin pa nos pueblo. Mi kier a pasa seguidamente riba e kontenido di mi awe loke mi ta bay presenta na pueblo tambe na prensa presente. E prome punto ta e punto di salida, dus di unda nos a sali ku nos a termina awe akinan, lokual a bay prome, enfoke di estudio i resultado, rekomendashonnan prinsipal, introdukshon di spesifikashonnan i adaptá i adaptashon di e kombustibel, anto lokual ku ta sigui i lógikamente si tin pregunta nos lo kontestá esakinan. Pero tambe manera a wòrdu tresé dilanti mi tin ekspertonan huntu ku mi ku sigur tambe lo yuda kontestá preguntanan ku ta mas tékniko. Si mi pasa na puntonan di salida, e base e base di Kòrsou su kombustibel ta wòrdu reglá den e richtlijnnan di aña 2011 ku ta regulá kalidat di kombustibel. Pues e ideanan bo ta haña tur e spesifikashonnan ku bo mester pa ora bo ta hasi importashonnan i den e kaso aki ta ora ku Royal ta bai hasi kompra e tin ku mantené su mes na e spesifikashonnan ku tin den e richtlijn di 2011. E richtlijn aki un un di e komponentenan hopi importante den e richtlijn ta swafel. Dus nos tin awor aki un e lokual ku e richtlijn ta indiká e máksimo di swafel pa diesel ta 500 miligram per kilogram, anto ora nos ta papia di gasolin e ta di 1000 miligram per kilogram. Dus esei ta do un dje komponentenan hopi importante kual ku tin ku mantené. Lógikamente tin mas komponente den esaki, pero pa mi duna un indikashon kon esaki ta bai, anto e richtlijn ei tei di 2011, anto a base di esei e ora Curoil ta hasi su importashon. Kon lokual a bai promé? Kon nos a yega awe akinanan? Mi kier a indiká ku na aña, bon, ta tin reklamonan semper den komunidat aki over di kalidat di gasolin, tambe e relashon entre preis i kalidat di e kombustibel aki riba nos pais. I na sèptèmber 2022 ta tin la bisa protestanan, malkontentunan i e grupo eigenlijk di heavy equipment, tambe STU, chauffeurnan di bus, tambe transporte eskolar, taxinan, gruponan di eigenlijk di transporte a disidí ku ta basta, nan a disidí di monta un akshon. Anto e akshon ei a resdundá ku na novèmber Na 2020, aña 2020, a establesé pa via di un landsbesluit un grupo di trabou. E grupo di trabou a kuminsá hasi algun trabou, pero despues el a bai un morto silensioso, nada no a sosodé mas i na yüni 2022 mi a reaktivá esaki. Anto na e momento ei loke a sigui ta un destaho públiko. Ku destaho públiko aki trabounan a kuminsá i e grupo di trabou a wòrdu lantá dor di e siguiente representashonnan den dje. Nos ta papia akinan di Curaçao Car Dealers Association, CCDA, nos ta papia di Heavy Equipment Association, CHEA, nos ta papia di Sindikato Transporte Uní, STU, nos ta papia akinan di representante di pòmpnan di gasolin, entre otro Asogas, Copta i Vandis, Curoil, ku ta proveedor di e, e ku ta e proveedor eksklusivo di Mogas LSD, na Kòrsou tambe forma parti, tambe Bureau Telekomunikashon i Post, BTP, Ministerio di Salubridat i Medio Ambiente i Naturalesa, GMN, i tambe Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Entonces, esakinan tabata e stakeholders di e grupo di trabou ku a kuminsá na yüni 2020, 2022, te ku awor aki ku a finalisá e trabou aki. Mi tin ku bisa na sèptèmber e ora 2022 a sigui ku e grupo di SGS Inspire a wòrdu selektá komo e grupo ku a gana e bid, anto ku tin tur eksperensia di asuntunan di kontròl di kalidat di gasolin i diesel. Pues, na e momento ei e trabou a kuminsá i e grupo na novèmber 2022 a bishitá Kòrsou i na momento ku nan bishitá Kòrsou nan a hasi un rekorida, nan a bai diferente establesimentu na Kòrsou pa asina konosé e isla i tambe sa kiko ta pasando akinan i nan a duna den inisio un periodo di 3 luna pa por finalisá e trabounan aki. Pero lamentablemente esaki a bai un tiki mas tantu, tatin kontratiemponan ku nan a enkontrá, pero tur ta na bienestar di un onderzoek, pasobra lokual ku mi a enfatisá riba dje ta un onderzoek nauwkeurig, wanneer ta bisa teniendo kuenta ku tur aspekto, pa nos no tin diskushon entre e stakeholders nan ku ta den werkgroep, ku tur hende na final e produkto ku sali, tur hende ta biba kuné i tur hende ta para tras dje. I esei tambe ta e kaso ku e rapòrt aki, pasobra nos sa ku e tabata basta kompliká pa tur hende ta tin tur nanishi den mesun direkshon. Básikamente mi ke splika kòrtiku asina eigenlijk kiko tabata e estudio ku SGS Inspire a hasi. Dus primeramente e estudio bai riba e merkado lokal. Dus nos por mira riba pantaya e merkado lokal, nan einan ta wak e mix di e kombustibel, wak kiko kon ta bestel, ki produkto ta bestel, ku ta kumpli ku e richtlijnen, manera mi a indiká kaba di 2001. Despues nan a sigui ku e mehorashon di e kalidat di kombustibel, normanan di e emishon di e vehíkulonan, dus wak tambe den outonan, motornan, loke ku ta sali for di outonan, etc. Pa nan por hasi nan onderzoek muchu mas delineá, muchu mas spesífiko, kambio di kalidat di kombustibel i e respektivo richtlijnen. Dus ora nos ban e ora den kambia e kalidat ku lokual ku nos tin awor den richtlijnen, wak estudio, wak esaki ta bisa, etc. Tur esakinan ta parti di e estudio ei i tambe e konsekuensianan ekonómiko ku esaki lo trese kuné ku kambio di kalidat di kombustibel. Dus esei tambe ta un parti ku nan a indiká den nan estudio i finalmente pa e prinsipalmente e adaptashon pa kompra di kombustibel di mihó kalidat. Pasobra esei tambe nos lo bai bèk na final den dje, pasobra ora bo hasi kambio, bo tin ku wak e ora estrategia di kompra, unda bo ta bai kumpra, etc. I kiko ta nifiká. tambe di un mihó kalidat ku bo tin òf un kalidat mihó ku e richtlijnnan ku bo tin aktualmente. Pasobra manera mi a bisa na inisio, un dje komponente hopi importante ta e swafel ku tin den e e kombustibel. Anto ménos swafel, mihó kalidat, pero mihó kalidat ta nifiká tambe por ta un preis muchu mas karu, pero esei ta nifiká tambe otro benefisionan ku nos lo bai den dje. Siguidamente, e kalidat di kombustibel di e último 5 añanan tambe ta lokual ku nan a neem den henter nan onderzoek. Dus nan a kue samplenan for di aña 2018, 2019, 2021 i 2022. Mi ta bin bèk riba 2020, kaminda ideanan nan a wak ku esakinan ta kumpli ku e richtlijnnan ku ta stipulá, establesé na aña 2021. Nos tin ku indiká ku lokual ku ta trata aña 2020, akinan e muestranan a duna algun resultado ku e kontenidonan mas altu kompará ku normanan internashonal, manera di silikona, chlor, chlor orgániko, tambe awa, pero tur esakinan a wòrdu enkontrá den e muestra aki di un kantidat muchu mas altu. Anto e ora nan ta bisa tambe pa nos adaptá netamente nos richtlijnnan. Tambe ta tin potensial di kontenido di gum. Nan ta bisa esei tambe a wòrdu enkontrá den e muestranan ei. I tambe den e muestranan di diesel ta tin eigenlijk silikona. Dus esei e onderzoek a saka afó, kual nan tambe aki ratu tambe tin un splikashon di e profeshonalnan di e kaso aki di Curoil ku por duna tambe si tin pregunta riba motibunan etcetera, kon bin por ta posibel kontaminashon, pasobra no nesesariamente esakinan wòrdu importá, pero por ta tin otro motibunan tambe ku nos lo para ketu riba nan. Kalidat di kombustibel den e último 5 añanan, nos por konkluí ku e kontaminashon aki por a resultá komo depósito di den e motor. Pues ora nos papia den motor di outo i e injectionnan, por ta haña si tin komo ta bisa, kontaminashon di e gasolin, e por tin efekto riba e motornan, e por tin efekto riba injectionnan di e vehíkulonan. Anto esaki ta nifiká mesora ku e ta afektá e funshonamentu di e vehíkulo i su emishon. Importante pa remarká ta ku e kontaminashon menshoná por a tuma lugá den e kadena di almasenamentu òf di distribushon. Dus ta tin vários punta ku esaki por tuma lugá. No nesesariamente manera mi a indiká kaba e por ta importá, pero dor di e sistema di tuberia òf di almasenamentu esaki tambe por ta un kaminda ku e kontaminashon por a tuma lugá. Pues nos tin ku bisa e kombustibel i distribushon ku ta konforme e richtlijnnan vigente no ta kompatibel ku teknologia di vehíkulonan mas nobo. Esei tambe a bini na kla kiko nan ke bisa. Dus e richtlijnnan, manera mi a bisa, nos ta yama nan richtlijnnan tur e komponentenan ku tin den e kombustibel. E vehíkulonan mas moderno eigenlijk tin bia e no ta kompatibel. Dus tin otro tiponan di produktonan riba merkado ku ta mas kompatibel ku vehíkulonan mas moderno. Dus esei tambe e ora ei ta bisa ku mester evaluá pa Kòrsou kiko, den ki direkshon nos ta bai, pasobra pa vehíkulonan si ku ta bou di aña 2000 si e gasolin aki no ta un problema pa e vehíkulonan ei. Nos ta sigui ku algun rekomendashonnan prinsipal ku nan ta duna den e kaso aki pa ku pais, loke nos tin ku tene kuenta pa adaptá Kòrsou su spesifikashonnan di tantu gasolin komo diesel ku ta usando aktualmente, pues lokual ku tin den e richtlijn. di 2011 pa nos adaptá e kriterianan aki, adaptá e spesifikashonnan aki. Anto esaki ta nifiká e ora ei pa nos por ban kumpli ku e e kriterianan internashonal kaminda bo tin ménos swafel, evitá esaki klor i awa den e e produkto di kombustibel. Eksplorá tambe introdukshon di un kalidat limitá di gasolin i diesel, pues awor aki nos tin e lokual ku ta konforme 2000 e reglijn di 2011, pero tambe nan ta bisa ku ta bon si nos por introdusí un kantidat anto eksplorá wak kon esaki ta bai. Pero tur esakinan nos lo bai splika kiko ta e next step i kon nos lo ban hasi esakinan pa nos por yega na un kalidat di gasolin òf kombustibel den nos pais. Pero tambe ta hopi importante pa nos instituí un programa pa monitoriá e kalidat di kombustibel den henter e kadena di distribushon. Pasobra esei tambe e ora bo por identifiká na unda eigenlijk si akaso tin un kontaminashon, na unda esaki a tuma lugá, sea ta den e tuberia, den almasenamentu òf tambe na e pòmp di gasolin, pero tambe na yegada di e produkto tambe, kual awor aki ta tumando samplesnan for di tur esakinan, pero ta bon pa bo por sigui ku kòntròlnan riba henter e trayekto di distribushon, kual ta sumamente importante, anto e ora si tin algu sosodé bo por identifiká esaki na mes momento. Introdukshon di spesifikashonnan adaptá di kombustibel A adaptá Kòrsou su spesifikashonnan di tantu gasolin komo diesel ku ta usando aktualmente. Pues, esei nos lo los lo bai hasi konforme e resultado di e rapòrt aki pa nos por adaptá e spesifikashonnan aki pa nos wak kiko ta e miyon ku nos lo por bai usa. Pero esakinan naturalmente ta tuma sierto onderzoeknan pa nos por wak Den ki vorm e ta bai, dus kiko ta e strategia eigenlijk ku ta bai wòrdu usá i e grupo di trabou lo kontinuá ku trabounan tambe pa nos por yega eigenlijk na esaki. Despues akinanan ku e resultado di e rapòrt mi por bisa nos tin un un dokumento kaminda nos por sali for di dje pasobra nos sa aktualmente Kiko ta e kalidat ku ta wòrdu usá? Anto nos sa tambe na unda nos ke bai, anto o kaminda nos ke bai tin sierto rekesitonan ku tin ku wòrdu hasi i tambe pa nos wak kiko e ta nifiká pa e pais aki, pasobra tin ta bisa nan ke un mion kalidat, pero na un mion kalidat tambe tin un kosto. Plachi o mará na esaki tambe ku nos tin ku trese tur esakinan den un balansa, pero tambe tin sierto strategianan ku lo bo tin ku usa ku tin ku wòrdu diskutí tambe pa nos por wak kon nos por mitiga esakinannan. Pues, ta wòrdu indiká ku buskando un mion kalidat por nifiká tambe un subida eigenlijk di e preis, pero ta papia di un subida hopi marginal. Dus esaki lo nos lo ban wak kiko ta nifiká i tambe e strategia di kompra kon ta ban mitigá esakinan. Si ora nos yega asina leu promé ku nos ban introdusí esaki. Pero e e rapòrt aki tambe ta duna bo di mes nan ta hasi un SWOT análisis kaminda nan ta bisa bo kiko ta e puntonan fuerte di Kòrsou, e stakeholdersnan, kiko ta e puntonan Swak, kiko ta e oportunidatnan i kiko ta e menasanan, anto mi ke bai un ratu den esakinan. Puntonan fuerte ta e esperensia amplio ku Curoil tin pa den e proseso di bidding, di kompra, pasobra ora nos ta bai awor aki pa buska un otro kalidat, un otro produkto ku ta kumpli ku otro spesifikashonnan ku ainda nos tin ku ban Establesé, esei ta nifiká ku Curoil su eksperensia, esei ta un parti fuerte ku nos por hasi uso di dje pa buska un kalidat ku ta kumpli na e normanan ku nos ke bai den futuro. Tambe e parti di e infrastruktura Curoil ku cru tin ku nos ta hasi uso pa almasená e produktonan aki tambe ta un parti fuerte ku Kòrsou tin den esaki. Si mi ke pasa mesora algun punto swak, nos tin e un infrastruktura di tankinan i pòmpnan di gasolin. i terminalnan di pipanan ku no ta modernisá. Pues esei e tuberianan ta hopi bieu i e ideanan tambe por ta puntonan suak kaminda bo por haña tambe kontaminashon. Eseikinan tambe nan ta tin algun rekomendashonnan di dje, des ta puntonan suak ku mester wak den un futuro kon nos ta ban remediá esakinan huntu ku e stakeholdersnan aki. Tambe komo un merkado chikitu, Kòrsou ta den un posishon no hopi fuerte ora bo ta negoshá ku e proveedor pa bo por bestèl e kantidat di gasolin pasobra nos ta un isla asina chikitu kompará ku paisnan grandi ku ta pidi toneladanan di e produkto di kombustibelnan aki. Dus ora bo ta pidi muchu mas tantu bo por baha e preis tambe. Dus esei ta un puntonan suak ku nos tin. Anto nos falta un Fuel Quality Monitoring Program. Dus un un programa pa nos por monitoreá e kalidat di fuel den e kadena di distribushon manera mi a indiká awor pa nos por kue samplesnan den diferente puntonan pa asina e ora ei nos por garantisá un miyon kalidat di gasolin den henter e liña di distribushon. Oportunidatnan ku por presentá i ku na ta wòrdu indiká tambe ta kombustibel di kalidat ta mihó ta mihó pa e e siudadano, e konsumidó ku ta riba merkado, dus bo ta haña un mihó kalidat. Tambe dor ku nos ta islanan hermano di Aruba, Boneiru, Sint Maarten, nos ta chikitu, si nos tur ta usando e mesun tipo di miyon spesifikashonnan konhuntamente si nos tin un strategia di kompra esei ta nifiká nos por hañ'el na un miyon preis. Dus esei ta oportunidatnan ku nos tin ku ban traha riba pa nos por wak den ki direkshon eigenlik e strategia di kompra di Curoil ta bai. Mehorá tambe mehorashon di e efisiensia di vehíkulonan dor di kombustibel di miyon i mas haltu kalidat. Pues esei tambe ta nifiká ku un oportunidat ta presentá kaminda un produkto ku su standardsnan ta mas altu, esei ta nifiká tambe manera mi a bisa bo, si bo no tin e e otro produktonan ei den kalidat, bo motor i bo injectionnan ta bai mas mion, e e ta nifiká un mehorashon pa e e vehíkulonan ku tin ta kore rònt. Menasa si ta un dje menasanan ta ku Posibelmente oumento manera mi a indiká awor di preis na momento ku bo ta bai importá algu di mion kalidat, lo bo por kore risiko i nan ta papia ongeveer nan ta kere di 2% di oumento di preis lo por ta un di e menasanan pa ku esaki. Anto tambe otro menasa ta di falta di laboratorio ku ta permití pa ehekutá análisisnan independiente. Dus esei tambe ta un menasa pa bo por garantisá eigenlijk e kalidat di e produkto ku no ta Curoil mes ta ku ehèmpel, anto nan mes ta hasi esakinan. Pero nan ta bisa di un laboratorio, falta di laboratorio independiente. Pues esakinan ta bini den e SWOT analysis ku a wòrdu hasí i loke ta bai sigui ta aun mas importante pasobra mi ta bisa e rapòrt aki ta un stepping stone, ta un piedra chikitu den e totalidat pasobra ainda nos tin ku kaba ku henter e roadmap di fuel quality roadmap pa Kòrsou pasobra awor aki ta e inisio nos tin un dokumento ku for djaki for di e dokumento aki nos ta sali pa nos por sigui kana henter e trayekto ku nos ta bai enkaminá pa lokual ku ta trata e kalidat di kombustibel, anto seguidamente strategia di kompra, unda ta bai kumpra, seguidamente analisá lokualnan ku ta preis, etsetera, etsetera. Pues nos ta na inisio i esaki ta nifiká ku nos ta ban enkaminá un trayekto pa introdusí e spesifikashonnan adaptá. Nos a mira i nos a i nos a komprondé ku lokual ku tin awor aki riba merkado tin mion kuné eifonan, dus tin diferente kalidat mas altu, anto SGS Inspire ta proponé un periodo tambe di transishon di máksimo 2 aña di tempu, pasobra no ta asina ku awe e rapòrt ta kla, bo tin e resultado ku tin mion produkto eifonan, mañan bo ta kuminsá ku importá un otro kalidat. Tin un trayekto pa nos kana, anto den e transishon aki. Nan ta nan ta bisa, nan ta rekomendá un dos aña pa bo por switch di un produkto ku bo tin awoki pa bo bai na un otro produkshon òf un otro produkto, des un otro kalidat. Di mes e estudio aki, e estudio tambe, des hasi estudio tambe riba e impakto ku i tambe di tur e rekomendashonnan riba e preis di e produkto, manera mi a indiká kaba den henter e trayekto aki bo tin ku hasi impakto ekonómiko tambe, pasobra mi kier a state esaki tambe un tiki mas, pasobra e ta nifiká si un miyon kalidat, pero on the long run eigenlijk bo motor, bo servisio ku bo ta duna na bo outo, esei ta bai kosta bo ménos, anto bo ta haña e sènsi, pero e estudionan aki tin ku wòrdu hasí pa nos por informá nos komunidat eigenlijk kiko ta tur e benefisionan ku tin riba e kambiamentu di e spesifikashonnan di e kalidat ku nos tin awoki ku ta e richtlijn di 2011. Mi kier a pasa bek pa señor Figueroa. Danki, masha masha danki Minister Seintje. I nos ta bai mesora e ora ei pa pregunta ku ta bini for di e prensa. E promé pregunta ta bai pa Erwin Scharbaai. Erwin, hasi e pregunta na minister ta determiná e ora ei si un di e otro ekspertonan ta adelante. Sí, mi pregunta ta minister, e desde e presentashon aki, kiko awor? E kombustibel ku nos tin awor aki, e ta bon òf e ta malu den 2023? Manera mi a indiká, e kombustibel awor aki e ta kumpli ku e spesifikashonnan ku a wòrdu poné na 2011. Pero riba merkado tin miyon kuné, hopi mas miyon kuné, nos ta papia di euro kuater, euro sinku, bai te euro seis segun mi, si mi no ta kibuká, dus tin hopi mas miyon kalidat kuné. Pero, si, esei ta netamente ku awor ku nos sa kiko nos tin akidanan, nos por bisa esaki ta lokual ku tin riba merkado lokal, anto e ora nos tin ku ban determiná pa nos na ki kalidat. Pasobra nos por bai esun mas altu, pero tin un kosto plaatje mará den esaki, òf nos por mira kiko ta nos nos wagenpark, manera nan ta bisa, e outonan ku tin riba nos nos karetera, kiko mes ta yuda ku nos por Kua produkto anto ta ta miyon kalidat ku ta baha preis di mantenshon dje outonan, pero tòg strategikamente tambe ku nos otro islanan tambe kua produktonan bo sal ya ku bo si bo bestel konhuntamente bo por baha tambe e preis pasobra na final di dia nos ke un miyon kalidat pero tòg ku un preis mas abou posibel. Dus esei ta nifiká ku nos ta ban analisá henter esaki pa nos por yega na un bon kalidat pero na e miyon prijs. Pa ki temporada bo ke trese un otro kombustibel pa nos? Manera mi a indiká kaba ta rekomendá un transishon di dos aña. Nos ke ban aselerá e proseso aki, pero semper mi a bisa nos tin ku hasié di un forma responsabel i tambe kouteloso, pasobra kada akshon tin un tin su konsekuenshanan kuné, pero den hasiendo di un forma tòg rápido pero kouteloso mi ta kere Nos lo yega. Mi no ta gusta menshoná fecha, pero mi por garantisá bo si ku nos, mirando e e velosidat ku nos ta traha, nos lo logr'é promé ku dos aña. For di unda e kombustibel ku nos tin awor aki ta bin? E kombustibel por ta, esaki ta un pregunta ku por ta Curoil por bai mas den ekstenso riba dje, pero mi sa si ku ta diferente parti di mundu nan ta hasi e bidding process ku nan tin, anto Esun ku por deliver na un miyon prijs lo bin kuné pasobra lokual ku nan ta deliver tin ku kumpli ku e specsnan, tin ku kumpli ku lokual ku ta wòrdu poné den e richtlijnnan pa nan por entregá esakinan na Kòrsou i nos ta kue samples di esakinan tambe pa verifiká ku e ta kumpli ku e specsnan. Anto e specsnan ei Esei ta determiná ku nos ta aseptá e produkto, pero mi por bisa bo di unda e ta bini presis, por ta Kiroy por kontestá e pregunta. Clemencia ke agregá algu na esaki, dal bai. Sí, un felis tardi tur hende. Mayoria di nos produktonan, depende kua, si ta mogas òf diesel, ta di Europa e ta sali òf di Merka. Dus eseinan te Europa nos por papia di Spaña, Alemania. Anto Merka ta Gulf Coast. Kisas mi tin pregunta na e heavy equipment guys nan, chauffeurnan di bus. Ku tambe ta den sala mi sa si nan tin mag. No, pero Cuando nan ku no ta a bini prepara pa esey Ah, eigenlijk, ok. Erwin. No Door ku rabia nan ku mi. No, mi ta rabia. Door ku nan ta presente den sala mi ta kere sa nan opinion tokante pasobra nan ta hopi kritiko riba e Bo ta haña un primisia despues di e Ok. Si bo sigui Si. pregunta. Si, e e prijs ku tin awor aki e ta ekivalente na e kalidat di kombustibel ku tin, minister? Esei awor aki nos ta bisa ku e prijs ta wòrdu kalkulá, anto es akinan tambe nos tin BTP ku por splika mas over di e kalkulashon di prijs pasobra e ta bai gewoon a base di e inkoopbonnen etcetera ku tur e skakelnan ku tin etcetera anto einan bo ta saka e tarifa ku nos ta paga p'e. Pero esei ta e proseso ku mi ta kere BTP a yega splika el e varios bia ku e no ta mará eigenlijk e ta mará gewoon na lokual ku e inkoopbon ku Curoil ta entregá anto e lokualnan ku tin e diferente schakelnan anto einan nan ta hasi e kalkulashon i nos ta haña lokual ku tin. I ta p'esei mi ta bisa E kalidat, nos ta buskando wak un mion kalidat, pero tòg wak tambe ku e preis pa nos por keda mas seka di lokual ku nos ta hañando, pero outomátikamente lo nifiká ku bo ta bai un kalidat muchu mas mihó, lo bo lo tin ku paga algu èkstra, pero nos strategia ta e ora ei manera nan bisa e oportunidatnan ku tin wak ku Aruba, Boneiru, Sint Maarten ku por kumpra huntu, anto e ora ei baha e preis, pero esakinan tur bo tin ku ban Hasi estudio, ban papia ku e otro islanan, anto wak kiko ta nan pasobra Boneiru ta fásil, nos mes ta entregá na Boneiru, pero Aruba ku Sint Maarten nos tin ku wak kon nos ta hasi esaki. Pues tin mas trabou pa hasi, p'esei mi a bisa esaki ta e promé stap, nos a kuminsá djaki nan bai. Pero biniendo bèk mi por bisa bo si ku manera mi a bisa tur e stakeholdersnan den esaki ta pará tras dje dokumento aki i ta p'esei nan t'ei awe den sala pasobra Nan a hiba un lucha na kuminsamentu i nos a finalisá esaki ku e rapòrt. Di aki padilanti nos por kaminá e proseso pa nos por yega na lokual ku e pueblo ke mester, transparensia den preis, transparensia den strategia di kompra, transparensia den kalidat. Anto awor aki tur hende por subi mira e rapòrt i sa presis kiko nos tin. Bo tin un pregunta mas, Karwai? No ta bon asina? De ora nos ta yega na final di nos rueda di prensa. Minister, por favor, bo ultimo palabra. Un, mi ta kere, mi kier a bolbe yama un danki na tur ku a trek henter e e trayekto aki, tur e stakeholdersnan aki na manera a wòrdu menshoná tin STU, pero tambe heavy equipment ku tei ku ta tei pa sostené henter e trayekto aki pasobra nan a manera mi a indiká nan a kuminsá e lucha aki ku hopi ku hopi laga nos bis'é ku hopi fervor pasobra nan a haña oido i nos a nos a finalisá e rapòrt anto mi ke pa e komunidat komprondé ku esaki ta e promé stap mi sa ku tur hende ke pa e bai muchu mas lié awòki nos sa kiko ta e speksnan nos sa unda nos ta bai nos sa unda tin e direkshon ku nos tin kana Tin un startdocument kaminda nos ta kue us'el komo Bijbel pa nos por kana konforme rekomendashonnan, konforme e oportunidatnan ku tin pa nos por yega na un produkto kaminda nos por garantisá e komunidat di Kòrsou ku awor aki nos tin un produkto di bon kalidat i tambe e análisisnan pa nos tende i mantené e preisnan mas abou, pero e ta bai tambe ora ku nos por sa seka ki ròl tambe Kiko ta e strategia ku nos ta bai usa wòki di kompra? Tur esakinan tin ku boi wòrdu analisá ainda den otro werkgroep pa nos por kana yega. Anto e tempu nos ke hasié mas korto posibel pa asina e komunidat por kuminsá gosa di un kalidat di gasolin muchu mas mihó. Danki señor Sencha, Minister di Desaroyo Ekonómiko. Danki tambe na meneer Gilbert Justiana, kende ta tabata e presente kinanan pa si acaso tabata tin pregunta, pero tambe danki na meneer Bogers di parti di Bureau Telecomunicatie, di Curoil, señor Servage y tambe señor Clemencia. Sigui tur informacionnan aki a traves di bo media preferi of pa esunnan di Gobierno di Corsou. Esakinan ta consisti di nos pagina di Facebook, nos cuenta riba Instagram, nos canal di YouTube, Nos kanal 84 riba Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i e slidesnan ku a wòrdu presentá awe lo ta optenibel denter di poko riba nos página www.gobiernu.cw. N ta keda mi nada mas di duna danki. Te un próksimo okashon, pasa un bon atardi.